no ene bimaru ebingo siba narenge lakini maru aroti narenge fani mono egento narenge fani mono ni nyasore enyasore ye nabaire kinkonyoni ndatebe nga nayoniri ase miaka erabe 7 ko yakea bono machiane chikaso machiane n'abantu abanene abagotu n'abande mbale medium nebichana mbiro emyaka ya igatubu ya tinta itikoteba ng'enyasore negento ng'anko konyere buna nande bichana binde buna tware gwika twasegeta nanga korona nyure nyasore nchenkwa na kore gasi yane mugondo na kore gasi yane buya Atoli korosa. nchena ngatoli korosa ngoe ko kwa chinguru chonsi na bonta itikoteba kegimanga enyasore nige gosali nanda nene mono ngosaliere nonye na mongo bire chobeire gagontumeka asinjere yamo yogosalia abana babanto nabo igononya n'abantu abanene gekagere genteke nibuna naika gochika negento kyogosalia bono ngoteba ng'enyasore negenteke be mono nandikira irobo gima bwao giasali abande babo kiabasaliria mongo abande babo okubanyora bali banyetumekire bansale kiro amongo aturubanire nabonta Yes, mwancho muligiriri Inka TV tukuri rero tole kuri waseke nyoreke gakia Nyamasebe 1. Nyamasebe 1. Nyamasebe 1 ile ime ya Gachuba ward eh. Nyamira County. Around I don't know Kumeti. You are not a new face actually. Totally new face. Abo mwancho muligiriri rero digayoro chenganto bwate a new presenter Mark Knight. Introduce me well. Officially. Kora skake wanongo introduce. Karibu sana. Welcome back. Notorega iga ase binyoro gwa tutigete. Notorega iga bado. Ono rero. At least for welcoming you back. Kore Wanche mo de denjake. Bono chaka. Karato chaki officially karibu sana. Toro Inka TV abantu no bale iga bakomi banya okorora. By the way, it's bonigere arwete ga kere almost 110 subscribers. 1000 eh? 100 kwenye gilitole 1000 subscribers to hiyo. Lakini tu akoretelete gift tu mwangeta by the way. Roche. So tumeendelea tumesonga. Macho moligere watu bwate kwa bako sana. Sichigale weta walk. Tole binyoroga chiprobox. Binyoroga tiga probox. Siko kore matatuga. So na ekamwa kolete kama kolete anniversary. Yes. You go celebrate 100k subscribers. Yes, mtu anyorete silver button. So I'm back. You are back on your ngora lakini at least umeiona ukaifeel umeibeba. It's a good thing. Nende toko nya kubatebi ngambu ya mono sana so to 100,000 subscribers. Right now we are on the road to 200,000 subscribers. Ono nyende ki Mark Knight iranire. Baje batara subscribe. Ba subscribe singa njibona achire mwanchu muligiriri Inka TV aso koleta resistor nanda kugendera niga siriga yabirige okorekana asing Inka TV tugandira gukora story kurwa se binyore bike wike michie menene gali tukuri ara kwante bine story ene arongo chakira ero chakire na yabantu bana bamaninga you are back for welcoming you back. Let's start with this story. Story kwenye nago briefly actually mungwano yo rega iga no muntu olinge drug addict toratebe lakini asebona iga uriform. Alright, ekero toko kwandira igoro ya mangana iga drug addiction ekiombegete tamangana iga nakada. By the way mba beke list ekoro kinga mangana iga inyasole mangana ya marua amangana ya chi binte biga byo gotindi byonse. Yes. Ase bagacha correct Kenya. Nyanza njalenge party y'abantu bari bakunyunya sora abantu. Bare top uko je. Nyanza. Tima desenja wajako I don't know. Anyway, it's okay. Wano mwanchu muligere litkolya rero tore kuruchinseme kigachi Nyamasebe 1. Ekeneke nyoroge kuru Nyamasebe. Kire ime ya Gachuba ward. Gachuba ward nige gotoka se constituency ya Kitutu Masaba. Kitutu Masaba mubunge ga Clive.
Clive Ombani Gisairo. Engoko. Yes. And actually, nonyebuna twale bocha igana igurenga is doing a good job. Igobona no tole se constituency ya ento tutomuligi to ikaransenere. At least we'll talk one or two. All right. Wanchu moligereria litkolia tuachaga ya kutaro mungwana yomo obeire kago sausage headlines asingincho yoko reform na gotiga kuoninya sole. Iga kaonire nya sole akanyure na boigo ni karenge esugu yani akarigirwe kenyoreke gimata karate nyomba akaamua wisoki bieka na kuira bakase geteseni kia basigara. Just imagine that's a quite a story. Lero mete story to kora abantu banalite ni chiricho ko enda charity. But lero to kora story ni inspiration story. Actually abantu na bange baligireti maybe someone is addicted abande bale bako ba influence no nabasani lakini through this guy story ni metenga umuntu nabako kununa ne story ene era reform. Osamanye nga chi danger ni chiricho. This is going to be a big story. Ncho metenga ntonku metie getanga ni nkerinta getochi ko mobolinga nkekekia mukunete mbaka akagendero munyene. Yani agaesokia. Akaira mwenye asaba sigari. Imagine karo ko umuntu muntu ire asaba sigari go bugima konya roro enko era bugo. Chomete ni ndore galia basikari korugari. All right, somo ncho moligereria Inka TV koru kinyoreke ya Nyamasebe 1 kegotoka imeya Gachuba ward yerese constituency ya Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira na watu wacha kutariro mongwana yomo oyo beire kago isoki buna twatebire gaiga segetukia basigari obeire gakoninya soresa matuka mange na boigo obeire gakunyenywa nde twande guchimaiga ate banga kurugura gaiga tariare kurwe ruti ya kurugaiga na tote tosa guchia omo getire ke urugura turaro mongwana oyo eri tukwanera tumanyanga esabari yayo gotiginya sore neririe yiga na boigo nga sore yiga ngakie umatu mbere wako gunya sore abantu bakuigwa atanye maite ngiga bono tinanya konyerora actually nkuigwa anyway bono buna tokonya gutarega Magnite umuntu nare bado tara subscribe maite totara ikomochi onya tura subscribe se channel yetu asingincho yokonya register binechiga abana mbale bagendete kunyinya sore abasacha mbale bakunyinya sore boniga bataratiga by the way nandi ngatebina inya sore asarie abantu basirie magima abantu batigire umuntu osoma onyora ne squad y'abana gose school gari okagabuna nestare mambina mambiende no pia influence n'abantu mbale none gas yes nyiri umuntu asarie familia ya peace ngincho yobo tumeki wenya sore so it's a story you are not supposed to miss. Subscribe, share eli abantu abange banyore like Yeso mwanchu muligereri Inka TV karibu sana wikase kinyoreki ya Nyamasebe 1 ekigotoka se ward ya Gachuba yigotoka se constituency ya Kitutu Masaba nigotoka se county ya Nyamira imeyorgongo rwa Gusii ero nigotole Nyamira gatime se binyore biga ase twacha kumuligio mongwana yomo oyo isokia ochi ase egetase nikia abanyanyimbo ase ogotiga okoninya sole boigo kunyenywa iyo berega gukora samatuka mange asobugima bwaye nera to nera ga sit kulia rente gochi kwa nera chinkwana tumanyenga inya sore iga ngakia berega kunye onia nga iya cha gerete wikira boni ga kikia mosu kumete bakere gotaka kunyitiga elio ebese lesson ya sabali batuligereti na boigo ase abaibuli bali sko iga na bora nyorenga na bako isomiri gento kema gosebire kurusale na boigo asa bange bali barata goteke decision ase family chabo karibu sana mu mongwana. Asante sana. Naende nabonta eteko irali bakeli kobaira neli ngambe yamono. Titanga ningira neli yamono na Nyasaye mbi yamono naande ngira neli ase TV yaito toko batokuligereria ali tuko chirinde. Ngembaira neli ngambe yamono asogo ikase nka yane gaiga. All right mbi mono taraenda gwesa tambe mono ngakikurugwa. Amalie tankoroku Martin Wycliffe Martin. Iga nonka. Iga nongiboreire ese kenyoro kya Nyamasebe buna naika ko batebya mugambi wa sanga kya kurugo umugambi wa saya sub chief akoroku Elicha Nyainya omo chief ni gakoroku Naftali ongake
Aiga no Clive Ombairo gisaira kwamba. Aiga no omosike omwe MP oito twanchete mono. Twaimogeta asobonge tukamwachukura. Asinchira ya masikani gusaso buya buri konyora abaire kagokora. Konyora no nyatara abori kiro gike. Na igunga esimi yawe ne bwaterington yokora ne sauti yawe nabokoro kananga na bokwali gocha kwabe kwaya. Na bombwate esauti engiya. Nyasaye nanse senetie. Na bombwate liogirigiya. Besi ngoterande sane kwaya nenganeti mono mbeke besi. Eisaine kabisa yoko motukusa Nyasaye. Elio obonene bwaye bororokane. Tumubaka na komotogia tuganyetenga kyakwirani obroti bwaye elia kabere anyore twaye aliganirie. Tumurotote kurwa marato ire igoro tuchikotimoka. Ndi watoleka buno kwa mangana mayega gera juzi wasa gatenga wadigire Nyasaye. In fact ogotoleka kwane. Inche nabonta itakoteba nga koruo koiboru kwane. Omoibori one niga anki anderete imeye kanisa. Kanisa yegi ya Adventista. Aganki ni imeye kanisa nabo igo amo nabana baminto. Tokaba tokomokorera mo Nyasaye. Nisoete no nyane kiombe tokorokagia Pathfinder. Igo na abete ngingokora nginkoba Pathfinder. Nkaba nga kingokina ne chimbu chindonge. Aiwaje nchereti bono. Bono go change kwane. Ekero na soma gotira primary. Ngakora matemu akirasi 8. Kero nakora matemu akirasi 8 ngaenda secondary. Kinko genda secondary ngaenda Hema High School. Elie gotoka alio muchokeroka. Nkagenda ororo ngajoin ororo form 1. Kero na join form 1 ngasoma ngaika form 2. Kero na ika form 2 omwanafunzi oyomo akarwe skuru ekoro kunyanjwa egotoka alia somo chobo songo. Akarete bintu bye town irogora. Akarete bintu bye town asomo chokeroka. Okay. Igo bono tokaba tokomanyana tokachaka koba abasani. Ege kogerekera achete se skuru eye ne skuru eyere ange na sobo. Yes. Bono tokaba tokomanyana tokaba abasani. Nero go introduce this Nyasaye. Nero ngintroduce ti asenya sore. Okay. Ngachaka ko sibe Nyasaye. Tinarengo muntu bwe Nyasaye. Ngachaka ngora. Nasiba gapafu akamo. Nateba yaya. Nande mambi yaya nande nasiba. In fact ogosiba ko kwenya sore kukatomeki ntwachi gokorera no ene skuru eligari. Bana tigirawo. Yes. Wancho muligere Rinka TV elite kulia rero bono no ndega igasinga ncho ko kwana no mungwano yigo ko Martin oyina akiri bakasenka yae asinga ncho yo kumanyanga Enyasore igaberega kunywa aisoki mo matuka yae makeigo asinga ncho ngabono Enyasore iga oberega kunywa matuka mangi nando oberega kunyoneria abantu kulingana ne go chinkwana chiae na bakingo tegera semeta ndao nelinga no kurara nyumba yalinga kumusana kuchini kumanya no mukungu na bwate ego cha wisoke mo etali gento kere raisi abantu abange babere bakunyo Enyasore iga amaru yo gotindia ne bintu binde binge kigima ane karo kuligereria sebinyoro bitu bya gusi abana baita bagusi abange babere bagusira asinga nje amariogo yo gotindia bantu mondo soma buya oikonya rosalire gasi omonto nyara none anyi ometera kinone mangana yo korosie nka yae yaba konkigima. That's why tokora chinko chitaro chito baka chinseme chigachia Nyamasebe gwane yigo tokase a constituency ya Kitutu Masaba ase ward ya asanga kimwada agarukwa Nyamasebe gwane Kenyoro ward ya Gachuba Wonyaikomanoga nere yendigeretiko chakero oligeretiko choise gonchore bigoti byao Wonyaikomana nere yoligereti noro choruru karwatananite. Okay, bono tigatu chake chinkwana cy'umungwana gatuma yamna gukina kwanga ikwarenge igaiga senke yabo ochago cyo gutira kwae paka bono ogochago chago sasa Mario gaiga yo gutindia akinata ko Martin tuchakere ogukina kwao. Ngaki kwa bete ko gukina ndiko iboletu omwana ukare ngore enke yago mamino ngakiakorukwa tatomino ngakiakorukwa moyo bali tigangira nelimbe yamo na selibo lirige yakwabere gukomboria inche buna naika gochi koteba amalieta nenkoro ku Martin Wycliffe Martin inde omwana Robert Martin Otuori oyore teleti oyore tata obete kago tonyora goseka gosirio bugima bwaye aso mwaka bwe chiri bwibere na inye 2004 nali abete kago tonyora. In fact esenga kie ya beta ga gutonyora nigo narengo moke 2004
2004 narenga omoke konyora tinda ba omuntu nang'ainire nda manyenga ninkimbwenete gokora nabo narenge kagosira inde class 6 kagotunyora nabo mama ni gakoroku Pelsk mumamatini uyu nero muibori moyale nere obere kagotorera boigo nimbwate abana ba minto mwana ukalengole abana ba minto mbalenga bali abana ba minto etore toto ya abana 6 inche ni gondo omwana okane ngaki ukina kwa bere goko ba ekerora eresa sobwe obwagalenga aye ngaki kwa bere goko kina senke ya ino pakaboni gagocha ko muntu monene bono koruo gokina kwane nabona abete ginkorerwa anene mono no muibori mama gekogera nere konyora na ikire kumasokeria egekogera tatekera abete gagutunyura buna na ikire gochika tinarenge konyora ng'a no muntu na ng'ainire bono mama obeire kagwetera chichangamoto chinyinge egekogera tabwate nonyene kibarua kiogotorera orocha abana abasita in fact mama oeteire mechande menene egekogera niga akokora egasi ya magoko chikondo akobaga gogokora ngotorare chichae ese chikondo oise korigereria minto gaiga oise korigereria buya akari mwaka nabo karakanyerere igakanga gancherere titobwati oborimo bonene in fact bwarenge ochagotokonya togendere no bogimo buya mama obeire kagochandika esenga kientambe ensenchera yogotokinia twabeire tokomoremereria twagende sukuru nsachinde twaseriwa engaki twarenge sukuru efisi njarengo gwatanga no mumurokane nche no mumurokane amurambale barabanene kuga omomura no yo mura monene nero monene first pony amurabalenga muri aba mure tole bane amurabane nche no mumuro kabere asaba mura lakini kwa chumura asaba na bonsi ni gondo mwana oyokane nyakirengo bwata nimbwate 32 years 2 years yes 2004 nalikuwa ta mwaka 10 asirete nalia sirete iga konyarwa college school 2004 konyora tinda kole school engakie yeni gona arenge class 4 gose class 6 okay kwa kwandire enchero bugima bwa beite boko nguma ka basomi gwetere enchire nkongu yes okay ogosoma kwa ngaki ngai wasomete bakogaikana ogosoma kwa onchira kyo gosomete school kiechi gosomete baka ugakura form 4 nabonta etego teba ngamba yamana selibo lirigiya ogochaka kwa ne school yane ngachaka ne school ekoroku Amasago Primary School Keumbu ekaro nasoma Amasago Primary School esenge nchoye chichangamoto chinyinge gosama nini emechande menge mama areko bagagwetera nkaruororo nkarusigu Amasago Primary School nkaende school ekoroku Keboba Primary School bono nkaru Keboba pado gwetera mangana amange nonya nkaretwa school ekoroku nga Nyabigege Primary School kero nacha Nyabigege Primary School ngasoma Nyabigege Primary School goikanga kora amatemwane akirasi 8 ogasoma school enge primary ngasoma chi school 3 yes ndikiariko gara kwa school ego chiese ndo botaka gose ne chimbwa in fact aso koru go chenchi chi school echi mama nabo yanyarekanete titwamenyete nkaga iga bono ekerongo soma Amasago nigo twamenyete ali osomo chioke boba bono ekanyarekana inga esengenjo yobotake ngakieri echibese ngorwe guchiarenge nkanyora nga mama okuniru no mwalimu oyomo orenge gosomi ase school ya Keboba egeko garaga ali ntu abwata chibese chiari korwe gumuna chikoroku buna activity ngakieria in fact asobogima bwaito mama bese nkomokongera yarenge egekora twarenga abana abasita bonsi nabo yari ko begitire kenene konyora ne chibese chio chionsi in fact nabo yari ko bo muchando monene igo nabo yachangiete obotaka mbwa changiete nganya gochinji chisukuru bone kero na ndese sukuru ya Keboba tukanyora nga bado changamoto chinchigenderete gekogera kero twarenga somo chio Keboba nigo twamenyete ase nyumba twareko batugwakana ekero bono amatemu yegose chichangamoto chiabucha tukarwa ali somo chio Keboba tukaira na ase nka ya itonga iga
tukaruorora ekero twairana iga naende oroche bono ekabetire naende nchange korwa esukuru ari keboba gekogerea koruga gochi keboba nige distance ere entambe ngacha nyabigege esukuru ere ang'ega iga nanka eyu ndamanage koboka rende rigere naikere esukuru tinyorwa elio rigere ng'endere kogendera n'amasomo ane yamono ama echingaki chionsi pina igore gokwana mama ng'aitata arenge ngaki tate ngaki eye tate ngaki eye niga arengo mochibwe Eldoret nabo igo nakabeire Kitare igo bono tarenga ang'ega iga bono naende nabo ntaete goteba ng'a bwamateti bwarenge buya gati ya mama na tata konyora ba chimeme chiaetanira akeiga naki kiagerete tugachikomenya aria ase omochie okeboba kiora kwane igoro ya mama omino egento ndatebe igoro ya mama ominto mama ominto nabo ntaete goteba ng'a obeire bwa omusada omonene ase obogima bwaito obeire gagotorenda ase enchere enkong'u obeire gagoonchokana na chipara tabwate esosi yokonyora chibese buya igo nebibarua buna naika gochika are gokora chikondo in fact mama ominto otorerire oise kondigereri timbwati aramende yonsi ase omobere nabo yari konyarekana nyore na onsambire gose nayire gose nanyorire mochando onde bwensi mama niga akoroku Persike mumamatini bono obeire gagotorenda gagotorera abana ba minto bonsi tindo ching'amba anyore tomochando nonya kabo obwate kibarua ekenene kiogotonyorera bono buyasana thank you mong'ina ekero sometimes omaete ense iga omwancho omorigereri ndiro konyora ng'a omoibori agokinetie ase encherengia naende twateba ng'a omoibori noibo omwana oyomo kero omoibori kero omwana nabwate enchera go appreciate mama mwabo gositata omwabo ase enchera ya bene igo ekero okinetie abana bago buya nabo bago ko appreciate buno mongwano igoro cia go appreciate mama mwabo oikere kiwangege twakorire primary twandange secondary ngasoa ase secondary yarenge 2007 nari ngosoa secondary form 1 ngasoma buya aralia ngasoa ese skuru ekoronku Hema High School engaki eyu konyora teraba high school nigo yarenge secondary tu ayegotoka nige gotoko mochiokeroka korekeroka nabo nyirigerereti gochieke ng'umbuga bono nkaba kingo chake skuru ya nororo nagabwe kero nare gosoma ororo nigo nachiete nkamenya ase magokoro oyuore omong'ina oyo mwabo baba ori iborete mama iga bono igo bado kuigwana gwatatu mino na mama mino nkuraba igo bado konyora ng'a bono kingosoaga secondary igo muse oikire gotonyora oikire gotonyora bono kingosoa secondary omuse takoreti gento kiekitaiyo kwagereta mugacha koirana ase nkeye tugacha koirana ase nkeye in fact ogo korukwaye ase enseye kugacha kogera tukairana ase nkeye amina alright wasoire Ema ngasoa Ema kimenyete ase magokoro buna naikire gochika nkaba ngosoma ase skuru ya Ema kinde form 1 chichangamoto ne chinyinge nare gwetera engaki eyu buna naika goteba ngorutu arenge school fees mama na bari komigeka sana tabwate montondo ore komo support igo tugaitira matemu amange rinde naserigwe school fees lakini nabo nare korembo moremera nacha isiko na ikaransa nabo nare gotwara taro ntambe naso egetabu goro nonya isiko gaiga egakaro mochie se narenge lichiko ndi arenga ororo imagine abiga to kwanda ba minombaro yes aba minto pato mbaro omochando bado noromo komo omochando noromo nene gochina onya na saba na ba minto pado wacha gukora form mwaka ki skuru ya mo gose nande ngwa chenje tukuru ya mo kande nga nkaru hema ngachenjia nkagende skuru ekorokunga nkaru skuru ekoroku Hema ngaende skuru ekoroku Mokwero secondary school Mokwero abu bono na rure gabu mochiokeroka ase nare gosoma Hema ngacha Mokwero eyuere skuru ere ang'enanka esababu yagerete ngachenji korwa ase skuru eyo nkanyora ng'a iga asemenyete nabo nare gwetera chichangamoto chinyinge nonya naringa ase skuru obugima bwabo bwabere mechando
obogima bwane bwonsi kwese nakinete ndoche ng'a nemechando yoka goika buna naikirega bono kinde ngachankaga iga nande nkaira nankaga naga ali mama ntameti ngatiganda agenda gochiaria nabo nkonyora nsachinde nonyaga ali magokoro ba support rinjerende no naga sabuni akananyo nasabuseri uniform obaba iga ali bono nere nabo konyora ng'a nere akabarutera ng'a gakina inche nkonyero oyo nabande mbakoreteki mbaro igo bono karo nanyora ng'a nanda naeteire chichangamoto chinyinge garia obaba nande bono nkarira ng'a gaki mama tigang'iche nkaga buri orio bono nsome ncherende yonsi kera nyarekane ng'a nkore sukuru nyasaye namanyete kera nyarekane tinkore sukuru nande nyasaye namanyete nabwate emeroberi emiya ngachase sukuru ya Mokwerero secondary school ngasomororo in fact no ene uniform nare kobeka gochiase sukuru nigo yarenga matambara chigwa kwebiraka nkabo moremereri nabo nagenderete na masomane ne chichangamoto ichi chonsi emechando nemenene nabeire nkorora wakorete form 4 tinkorereti form 4 Mokwerero nande ngachenji koru Mokwerero gento kiagerete nchenji koru Mokwerero aro bono njaikerete bono ekero nkare ngatomire chibese korwe skuru ngagenda orete chibese skuru fees na ikankaga iga nanyora ng'a bono mama tabwatie bese nabera isikoga iga paka ngang'ea gokwa moyo ngang'ea gokwa moyo na masoma nege kogera bono nkarora ng'a bono skuru ye kaninye kore bori ngang'ea gokwa moyo bono nonya no koirana gochie skuru nonya ning'enda ntebe ng'a gaki ndorera mabera nso ese skuru mama tari kwenyara igonga ukalengereri gotige skuru nkarengereri gotige skuru in fact bona karo narengereri gotige skuru naende ngacha nkaba bono kwende skuru dinde natoka ng'a bono tindi kwenda skuru bono nkakwa moyo na mang'ana ya masomo nkatware kerengereria kenene kabisa kyo gotige skuru nande mama agacha kubuga ng'a yaya bono nanda akarengereri timati buna arengerereti agacha gokoraki agacha korigereri nario momuro minto manene engaki eyu konyora onyuomire kero momuro minto konyora anyuomire omwanchi oye no arenge nkaga bono omwanchi oye bagakwana buna bakwanete asa family bagakora egento ke koroku ng'a oyo omwanchi oye agateba ng'a gaki tigo omwana oyo akoreki agende gari nkaseito achikora somera orore skuru nere gari engiya sane koroku Nyamesocho nabo omuse keringo omuse ngokorare na nyanchuga ari omusomo abo ngokorare ngemirimo nyanchwa agateba ng'aise kogenda garia lindo bakonya no engolisia ng'ombe gari chinsa cha liriare fuli nonya ne weekend sa chindo konya ganto kande liriare fuli na kagendereta masomo yonga ukairu ocho somera sawo mukamurumi nchiko somera sawo mukamuminto nkagenda gari ese sukuru eria ekoro Nyamesocho bade egotoka chiruti cha Masimba inform ile ngole bono naikire form 3 bono ndigereti form 4 nkakora nkali kama temwa form 3 nkaesoa form 4 Nyamesocho gano na korereta matemwa ne a form 4 amatang'ani ye primary wasoma chikuru sato yes secondary nero wasomiri sato secondary ni someta chiskuru inye nero yemekero na chiete kubuga ng'a na korire kuru Nyamesocho gaiga igo no chiete nando gachikoirora ni chiete ngachikoirora yes araria bono ninkoreta kuru Nyamesocho nkaenda koirora eskuru ekoro ku Miriri secondary school Miriri ga kerongo chikoirora ororo nabona abwate kerengererie kiyanga ga kigiredi kinanyorete in fact kingokora form 4 kuru Nyamesocho nanyorete grade ge koro ku D brain nkaroranga ga kigiredi kitikiambwenerete no mung'aini narenge se skuru lakini bono gwetera ama chichangamoto chichinyinge tinachiete gokora buya tinare gwatendia masomo buya bono Miriri gaiga nkaira nanga tinkasororo moibori gakitigang'irane mi skuru ndore ng'a gose ninchenchi ninyoregere egiredi kerepetake elio nchikorora gose ngichikonkonya sobogima bwa mambia garuo ororo nka join Miriri secondary school nkaba kingosomororo naro pado nkaba kinko etera chichangamoto chinyinge ga bono Miriri inde omwaka bwe 2011 narinde Miriri nkansira form 3 nka 2012 nkakora matemwane a form 4
ase skuru ya Miriri. Ase skuru ya Miriri. Grade kikwanya to bon. Miriri bado nkamane chikonyora grade keli kia D brain. Yekababa na noyo tairolete. Ngikabanga no nyanta irolete bado. Myaka endebere. Na Western nande myaka endebere. Twete tinga kiena ande kera nkwa bwate ganga yo kwanda kuirolera eliogendre koko. Bone ganga na bwate gange ngiya yo gochikoirora ligere nkora matemwane buya. Miriri yeye nkabagi nkomerana nande n'abasani bande gali ese Miriri. Ahungo chitororo. Yes. Alright. Mwanchu muligerero Inka TV ekara twabere to kwana na Martin natakura manya omugano ye kurugukina kwae ogosoma kwae paka bona sugo cha gukore school. Ubone ekara kwabere gukuigwe sabari yayo gukina no gosoma nawe yabeire gekobe ntambe mono mechande menge sana mangana mange ayuara gero monta lose hope lakini tachitiko lose hope akagendera baga nanda gacha kuirorera ese skuru ya Miriri soro cha korete form 4 nanda irande baka form 3 nalo tukagenda form 4. Yes. Okay, bono gwa korete school form 4. Yes. Bono gwa soire osobogi maboiska. Yes. Egiya toretaga igana singincho wisokia ko genda se egetukia banyanyimbo asingincho boni bwago bwinyasore. Ase miaka yonsi ngakiura kwane tabia au ngakiale. Ase miaka yonsi pikurwo boibero gwe kabono iga. Yes. Korunse nabonkinete nembwengiya nigo narenge omwana omotwereru omwana omupore n'abantu mbang'ete amasikani amanene korwa omoibori one mpaka nonya n'abanyakenyoro gwachumura. Bono ekero nachiete goika ase secondary ndoche ng'ano obogima bwane bwachagete gochencheri riri nasoete ase amang'ana y'ebinywachi byogotindia buna bono enyasore. Yes. Embwa yago sugokina kwao korukoro moke. Yes. Chiskuru echi wasomeraga form 4. Yes. Ngakiura kwane your character. Which kind of person kwaling? Bono tigangira nelimbi yamana selibo lirigiya. Bono gakinde se skuru ogokina kwane. Incheni go narenge nakabeire buna bono ebyombe mbire bigotoka se skuru bikoro kubuna CU. CU ne ketokoroka Christian Union. Ni fact ngotera twarenge sana na konyora maigerio paka goikerekerengo ase chisukuru chonse bina bete ngoeta narenge CU ngo choini narengo ororo no muntu kwanenge bwe mesingi ye kanisa emesingi ye kanisa kakegima naende nonya nabana afunsi chisukuru chonse bina bete kingoeta gose kingosoma nigo bare nonya nekere goikera nonya paredi ekero batagete ng'a omonta akore okurandia ege kogora marandi ngo tokare se chisukuru bono paredi ekero tokare rituko lya paredi in fact abana nigo bana bo monto yomo goso mwana funsi ondare gochikochorunga nero gochikurandia yatoka ng'a amaene abana bang'ya kunungunika kwa igugu bakorumanga bono in fact omwalimu manyakobori niki abana bamanya gosauti ng'a Martin tutageta akore gento kikarandie yogira one rigororire sana bono nabona ari gotugute nchiri sana bunango kwana iga esauti yane nabere iga korukare baka naikeire iga beyamana nabona ari kurandia bang'oko boko nonya nuri otakeire kurandia abana banungunika kabisa baka natebunga bono tenena muturandia abana bande I watch njirete bono gochenchi kwane ogochenchi kwane karondwete se skuru ngacha isiko ga igo bogima bono nakorire skuru tincheti konyora omonto kombwata okoboko ang'orokereri ng'a gosencherende genda soaera gochiga iga nabo konyora ogokonyeka tincheti gochoini kosi ende yonsi gose skuru animo tincheti kogendera na masomo ndonsi bono ekabanga ne changamoto nchikorigereri nkaga iga twasoa chikondo mana bwate simame chae twaba tugunchokana na chikondo imese nchira yamo yokorigia enchira yokoragera konyore sabuni nande namang'ana ndamange bono igoto kaba tukobwaterana na mama gocha bono egacha goikera ekarongo taraga isiko ga bono nande nkomerana tole nabasani bona karo tokumera abagisangyo bona abagisangya aba nkanyora ng'abange babo tokumera na barobwo mbali bagotumeka amariogo yogotindia buna bono enyasore buna bono amarwa nganyora ng'a bachakire kong'a enyasore yege kogera buna naika goteba ng'a nanyichagete kinda secondary konye siba kyake nganyora ng'a bado musani oli twasomete nere naye maete gwanye manyete sinje konyore skuru wachakire konye siba none wakore skuru wachire nkaga igana handi kuumira bagisangi bago yes kunyinywa yes necha ng'a bado
Yes. Bono ukaamua gosoa ase ekiombeki. Naende bono nkaamua gosoa ase ekiombeki gekogera bono changamoto chikabu cha saidi bono kononye nokuragera enare goika naranga linde ndire tware kurara nonya ninchara linde twanyu nonya nirungori twarara Mechando yago kanyekorera. emechando yani kabe menene mono paka nkaranga bono tiga nanyora nonya ne binywachi ebi nasiba in fact byapunguza chi stress ne birengererie binge. Okay. Gono uchakirete kunywire nyasore gabo. No nchagete kunywire nyasora abu serious kabisa. Ndigwa apugirete tiboka okonyoni bono. Ogwa apugirete kwane kwenya sore. Na bonta etako teba nga 2016 and 17 abu. Gati abu ndoche nga upgrade nganyora ngenya sore yoroche kira litu konche nkogora. Keronta eteko yenywa. Na bese timbu ati sosibu ya yokonyore bese nkonywire nyasore ye nakuragira nintagete ndagire tingocha kotegemea mama gekogera bono nakurire skuru. Tingocha komotegemea kereke mongane rokonga. Gobono nabongo soka keiga nakora kibarua kende iga kyokoboko. Nanyora nga kiang'eire siringi 50, siringo 20, siringi 100. Bono nanyora nga nyasore ye bado tindikonyeba. Egekogera nanyorete nga nigo mbwate birengererie binge. Bono birengererie bibyare gonchanda nkaranga nabona abwate stress kabisa. Nkaranga bono tika nanyora kanyasora kana ka at least nalinkonyora nonyene toro narara. Birengererie tibingengera. No ene bimaru ebingo siba narengera lakini maru aroti narenge fani mono. Egento narenge fani mono ne nyasore. Bono ngachankarengera lirituke limo ngakibono nchengo nyakugore nyasore ye kira lituko ne chibese ndo chechiro muchando kuchinyora. Bono ngachankarengera likero kemo nikorete gasi yokorema no ene chicho. Bono nganyora kabese gete karega iga ngachangate bono ngaibono ya kare kurusia re nyasore. Ngabora boria basani nkaronyora nga bang'eire direction yese nyasore ye kare kurusi gukoru. Nabona manage tingaranga siringe chimbwate chinke ngaratara gochiororo manyenge nyasore ye ngakibakoneriwa. Kwanyore chibese che stock. Nanyore chibese che stock. Mono tindarengera gintu kende ndakore kya muhimu. Okay. Mono nabona akorete ngaenda ngabogorie stock nkaiga. Nonya karongo bogorie stock by the way ngakie yurende na lerwa ni retake yake nonya narenga sobole bi natugete nonya ni chingoko. Igo chingoko na chiro. Nibia bingaute te komenda sobo mabwao. Yes. Bono natugete chingoko na bwato moyo kabisa. Lakini chingoko eche changamoto njachete. Omwana ominto yokombwati nyora ngariri mbugete ngankomentande nero rusia ochiko konia. Wono gwachire gwatari ireke Rwanda. Yes. Ase nyasore koru. Yes. Wono nyasore yenkanyoranga in fact iga ese koru. Nkaranga wono ere cheap compared na oyo konyokongoneria. Yes. Oyo ese nari kugore senkonywa. Wono nkaranga stock nkarore nyasore yo bona ababako tware nyinge nigo bakonyoni buya. Nkaranga tikambogolie stock isaine ngochikoranywa. Ngateba bone sabu ngokora ngobugolie nyinge ngenda na nchikora teme biasara ebi kidogo ndorenga guseni nyore ebese yo kwegendera kibugima. Okay. Egekora tinata itegotegeme omoiborio na gekogoro ndwanire kurwa ngiborete bakangikiriga na beiro monto monene. Igo ngarete nyasore ngachaka ngana kyake ni maite bali na barabu twari gutumika na barabu na nche ngachi introduce go chase bare ngabate nga na nche nimbwata ganto kalinga sibang na roche buno yo mo boyore kongone ni nara mutarete ngarabu na go siba. Ngarabu na go siba na nche ngachaka go siba boy go buna ale go siba. Neligo liko apunguzire. Neligo na apunguzire. Senje bono kwa manyire nga konya abungo kwa neligo expensive. Yes. Bono na nche nganya go siba buna na rocha go siba. Ngachaka kote ya basani bande bali togo tumeka na barabu nga na nche nimbwata ganto kalia. Bono na bomogo cha na nche karomo tagete. Na bamogo cha mwanga kabese ga na nche ndorengo senkansu kimotwe. Rasmi wasoire ase biasara byokoni nyasore. Na soire ase biasara byokoni. Elio nkonyunde inkonywa nande naoni ga yani okorete kana arete te stock ye nyinge tali na nyerete te nga soko ni woka. Yes. Na nyerete te nga na nyore ye nkonywa ebunguse chi stress chi nyinge na boigo ne yende ngoni. Igo mini ngoga bogo koli stock. Nkolinde stock lakini tindikoli mono nyekore pi ngotigalinde gake yani nkolie faida irie gotokea na koraki. Okay. Na tigali reje ngo chinande kuoyeri. Mbiya mono. Yes. Ege kakinga ninga iko bere ko konia sole yiga. Inya sole yiga. No bogi mabua nga kiwa bere boko ba
asige kiki gokonia so because inya sorte anje iri ne serikali maite ngabagambi nkomanya bare ngomuntu gete nkori gwari na nini ngakikobere komenya no boni obunya sore asubu mu boiga bwensi bikobere gokoboni na hande ngikakinga ni ngaki. Yes. Enya sore ye na bere kinkonyoni ndatebe nga na yoniri ase miaka erabe 7 ko yakea bono enya sore na yonirie ngo yoni na kunywa. Yes. Wona karongo yoni na kunywa. Yes. Linde wona enya sore yaika yantindia kero na nyenyure bono riri na nyenyure na tindire kwanyoranga na bwate chibese chiri na oniri mufuko wona kero yambwatire kabisa kegima na nyoranga no ena abasani mbale bagocha bare kirosi na inche kabisa gekaga ntu akabeire na abasani tokugatha amoiga twikaransa kabisa gekao twanywe nya soreye abande nsachinde bacha basiba nabo montago achetenga nkonyuare lakini tali konyuboronge kikamirivu na toka ngabono nonya nabasani abatware gotumeka na barobwo nsachinda abande mbale bagocha bandigirerete ngomuntu yo togopima riri anyure ya mubwatira atindire tomuure chibese yatoka ngabona kabese kalina ikire konia in fact nanda abasani abande baeta na korokwo okanyoni miake 5 ibere yes 7 years. Yes. Chikastoma chia gombara bya bali chikastoma chiane chikastoma chiane na abantu abanene abagotu na abande mbale bale medium ne bichana mbiro bye emyaka ya igatubu ya iga kiagachuba gosenkwenda kwalenge bakale ekenyoreke kiagachuba no nare koni mono tinare kwenda isiko ndire linde kware konyora ngonye na atarire gochисiko iga kidogo na ande nabona ari komanyanga chikastoma chire go chieruti gete iga senko genda gochi nabona ari kobugorie mesogoto gete mekeiga na atara nero mufuko na genda ngakinda umirane nonde injera iga gakombori nganga kitogokora na nyora nganinge bangete na mwa ngano ensiringo isirini igora ansukirie seritu kelyo na kubori komenya kwa ngaki kwaberega kwa nkwabete gukori nabagambi na nini gose ko ayembi akwamenyete in fact aso komenya kwane tigante benga amatemu na mange mono na iteire chichangamoto chinyinge mono abagambi nabonta itegoteba ntari kuoboa umugambi one elichanyanya twabeire togosumbwana obotuko no mugaso nabeire ginkomochanda ase ngaki ebiro bitali ebike naboigo no mugambi one naftali ngaki babeire bakondigia nonya no kumbwata bambwatire na chira ase chichera na chira ase chichera na sibirwe chintunda chitalinke bono naenda narwe chera naira na nande naira na gali esenge nchokonyora na naliro bugima bolinga bono nande bono tintaiti gokora igasi nkongu bono nche maite ngakimbwata kanyasora kabese ngocha kare nyora gankoragerera na kanda gankogora no ene sabuni wasibiru mara mange sana kwasumbuira bagambi igono no kurara nyumba ngwale kurara tigante benga nyumba mwane nche na ari kurara ekoro na gunduete ngabono abagambi nigo bakondigi serious nabo igoti nkweba koteba ngabasigari bagachuba ese eboris post yarenge miriri nagachuba mbabete bakondigi chintunda chitalinke ese ngenjo bone binte binare gotwara tibyarenge binte bironge ne binto byarenge byogosalia awa bute tigai gonda ko. Yes. Mo deputy president we nse ya Kenya ngora kwana lenga basigari mbarabaya ande mbale batali abaya. Yes. Kwa bwate connection chinde ndabagambire gose basigari bande kwa maitenga kingo bwatu ngorunde na bonta iteko tebanga na bwate connection yende yonsi na bagambi gose na basigari esenge njobono egenteke enare chinsa chinde ngo kenyuti nare konyora fahamu buya iga na bwate connection yende yonsi na mugambi gose na basigari woka nandi kwa rusi buma je no kubwatu woka na genda mamo chandeka na ndo ndusime wate banga bwate mwabo nimbwate family onyomete yes ni nyomete ndiko nyomete oko nyoma kwane nigo na nyomete omwaka 2019 yes nali nyomete nali nyasansi senetie no mugongo yes ngakibono ndo nyomete kera nyombanga toliko toka ngaki kwa operate na mukabo oko nyoma kwane nabona nyomete omwanchone ekaro na munyoma tina mworoga tigosengo dirinde ne bintebi bono nkaba inkomoreta senka yaito nkaba inkomenya nere watumegete obo pastor bolibwa ena tumegete oborandia bolibwane lingana ligi ya namwete ngamukwanira amaena akaroranga kweli omumuroyo oyo naboto komenya obogima obuya okay
bono korwabwo omwanchi oyone tamaete ng'a gose ngotwarande ebinto ebio enyasore eye bono ekera chako tukaba toko nkomobisa nabo ngosoka gochiabu naenda nasibe egento kiane narwara nesibio omonu buya iga tintaeti arore embugete nyebisete bono korwabwo nakoni bono nkaba tindi konyioneri nka nabo ngosoka gochiabu iga namotai narasokire ake ngochande takomanya ng'ai nkogenda gochi namotai yaya nkoenda ndike barua torochinche bono ebige egasi yane na egasi ya magoko nasoka gochiabu iga na ekebarua nagenda lakini nche bono nokwenda kwang'ang'ia ase emete mabuga gekogera bono ebichana ebitware konyuna birobio mbimaete ng'ase bakonyora sachinde ngotwara narenge esimi bono oyo ntagete na bakonyora bwango turwa esimi ekene ng'imi ake yonsi ipita chite komanya ng'a nkoni kwarenge nyasore naigete akamanya ng'a nkonywa nkoni nde nyasore na konywa agachaka mbori gaki bono ng'aki ebinto ebi ng'aki bono ogonyarekana ogotumeka ebinto ebi otari gontei ng'a ngotumeka kwarenge ebinto ebi ngarwororo ngamote yaya gaki binto ebi nare gotumeka ebinto ebi nachagete gobitumeka chusi naende ndoche ng'a ncherendete iyo yokomenya ebinto ebi ndoche ekero nkare kochina abioni oise korigereri egento ngocha nagora nyomba gakere ekemo nkorwa ase enyasore eye nkorusia agancherana n'obogima bwao tancheraneti n'obogima bwane agante gake otagwancha otige ebinto ebi ni fact akaorokia obwanchani obonene gocha asinde lakini eng'ana eye yenyasore ero ng'ukani arenge are gontebi ng'a gaki mbuya natorara nchara mbuya nato nonye na esabuni netobora mbuya natoenda nonya na ekebarua giakondo tokore kobua kokora oboni bwa enyasore igonko muchandete sana nachanda omwanchi one ase miaka eye twabeire nere koru 2019 mpaka goikera bono iga buna toikerete iga ere nabagenderete kondera kabisa nabo igo nonya mama ominto nabo bagasaine kondera omwanchi one obeire gakondera kabisa agonta igakitiga ebinto ebi ndarachi goikera so gotiga kwago no goisokia yes nde torarigerie kamera iga oerese enyasore ninki ekero bonda goboringa nki enyasore egento ndatebe enyasore ninki enyasore nabo ntaete goteba ng'a enyasore negento kegosaria amagima y'abantu enyasore negento kegosaria onde bwansi oratumeke abo omonene abo omwana abe ekichana kia igatu obe emiaka eng'ana ng'aki enyasore neyo ogosaria egekogera enyasore nayetumekire ndoche ng'a ngoika yarenge yatuguta fahamu chiane baka goikerekere ngo na uruno ene besiri narosiri nonya nabasigari ekero bang'ikereire banyora ng'ati mbwati fahamu buya iga nebese ngotoka nero omoguko nonya mbarabu ngweta barenge nero igo nabo ntaete goteba ng'a enyasore eye tintaete goteba ng'a enyasore na egento ng'a ngokonyere buna nande ebichana binde buna tware goika twasegetana ng'a ekero nanyure enyasore nche nkoenda nakora egasi yane mogondo nakora egasi yane buya nche ng'a torikorosa ng'oe gokwa chinguru chionsi nabo ntaete goteba kegima ng'a enyasore niga egosari naende anene mono ngosari ere nonya na amongo ngwaigete gosimeka ngwaigete okaranga bono toye stock ocha gosimeka otwara ebike yaga enyene ase ogosimeka koroku tintaemeti gosimeka ase eng'encho naroche ng'aki ngosimeka nakaigure ng'a omonto oyo osimegete ere aise goikerwa obogima bwaye bwonsi niga agokorera ase echera nkaoboa ngatwara obwoba nkarora ng'a mbuya naenda naoyaga stock yaka nanya goteberera iga lakini ogosimeka koroku gekonyoruga kero naigwete ng'a oyo gotwara embesa ero gokoumeru na eri osimegete are obogima bwao bwonsi nabo bakoerera echera okay ngotebekana bari ng'a nere konywegwa nere ekorosi uriko nchire chechi kwa chionsi gwatebire nche bono tindatema eye ekoye kuriko ekobekuye omonto onywa amache nche enyasore nabere kingotumeka neye yogosiba emesogoto egento kenge sigara nero nabete nkonyu natumekire ase engaki yonsi esikeronde ime y'omosunte obo omosunte oyo bw'omobisa birecha wakerete wajakoya chikura gwachakoya timwakireti chikura nabo ntaete goteba kegima nchama ena yeso nonya mbali bantegererete nonya ngachuba yaito inche chikura chiane ninchi yakerete omorayo koroku wati siasa yes bono ndi gwachite kwa mwago tiga enyasore ye ndoche ng'a naigete nkayetiga yarenge omwaka oria nkayetiga ekero
naruete ase imeyechera nabete chera kuru mwaka 2021 nabete imeyechera ngacha kuru ororo 2022 kero narue sechera ngacha ngaswa ase kanisa ime yegi Adventista eyue kuru Gachuba Central kero naswa ase kanisa ime nga kore kuende ngateba ngabono tigandara atigenya soreye telingiya ngwante bingangu atigete lakini gokoni yes igono gotiga to gukwana ogotiga gwokonywa yes gotiga gwokonywa koro kuna nyitigete koruma ega buna naruete sechera kengima ngayetiga kegima kabisa so konywa okabona gokoni nkaba nkoni okoni goka yes okay bono ndi gwachite gotiga bono kabisa bono bakokoni bono nabo naigete nkanyora nga ase asomo omotienyoyo omotienyoyo buno ochagete iga kuruma ega nabere kwanza ngo chandika nga kibirengereri nga kibono ngo korantige gente kege kogera bono timbwatyo murembe nabwate murembe pino nye singa kichi chonsi buna nabere nkoni nyasoriye bono nigo menyereta chimba nari kurara isiko igo bono ngadinya korengereri kanya gwaka chisabu nga kingokora igentege tangani ngake sabu yo muibolyo nepelski mamatini nabeire nkumuchanda oyure mamo minto nabeire nkumuchanda gekogera bono nonya nere igaikira bono nonya nabantu bagoteba nga bono bakamurukirie tanga bono nere okoninya sore na maru okararengeri mama otararengeri mugungu ngararengeri mama litangani gekogera undusiria sa kongu nande gwetere mechando weteire mechando nando kiniri imeye mechando ngara motrengera liri tangani nyuma ntaracha somo rugyone nyegete kanga bona nero konya kone bono mamere tari gusikana na mangana bunayo nande mama nigaro mukristo gesenche buna ngiborete bakagwikira bono iga mama no mukorerio nyasaye nande no mwalimu pathfinder ase miaka yonsi nakinire ukatisaidi kurwa ibika nyomba ngabona otete gotiga ngadisaiti nchebie kabene ngani ntaite gotiga nyasoreye ekero na kombete obugima bori mama amenyete nabo igo nkarigereri efamily yane omwanchione nabo igo no mwana one olisi nyasansi seniri nere bana bali ngwete omwana no yo mombwate nabo igo mwanchione bono iga nebwateraneti nabo mbwate okwegena nga nyasaye nkomokonyare okay bono kwamwire okaende kanisa nkamwa nkagende kanisa kero nagende kanisa nkaruororo ngakwana na barandia ngabateya maene nabeire nkobo mosunteime bire chobeire gagontumeka asinjire yemo yogosalia abana babanto nabo igo nonya n'abantu abanene gekagere genteke nibuna naika gochika negento kyogosalia bono ngasoa imeye kanisa ngaumerana na barandia nkabaire somo chandone ngabateina abeire nkoroge kondwani sana ngakientambe Nyasa obeire gakundwani sana nga muiranire mokorere mirimo yaye bono ngacha kwamwa nkabaire somo chandone omurandi oyomo okoroku Pastor Joseph Arasa oyure omurandia ofuru gospel judge egotoka alia eti buying center ya Gachuba nkamwera somo chandone kero namwera somo chandone akaigwa omochandekerereke kyane akaruorora naende ntwabwate ekrusedi asomo Gachuba abarandi abuna Pastor Jabez Nyangondi obeire bwo musada manene gocha sobogima bwane nabo igo omurandi onde Pastor Ayubu barenge Gachuba kubwatirana babeire abe misada menene gocha sobogima bwane nabo igo nabasirika bonsi babete bagosiriki ase ekrusedi yaba asomo chomo Gachuba nabo bakora marandi manene mono gwikerekerengo na inchenga kuneka kabisa bono nonya konyeke moyo gokonya kondwani ngatiga ngenda so monene ni fact nkaranga nonya na mangana ya babere bagotwali ngane lirio monene nkaranga lyankunire lya saire senkoro yane ene kanisa yes ocha kuira sege ege tuke banyimbo ngakiar goirete police bono police ekero na elesa barandia igoro yo mochando yo mbwate bwenya sore bakaimokie getambokero bagantebi ngabono sokie birwanero byao byesegi soki chisira chiao soki chisira chiao konyogo kora gorwanera beke binto kerario
tingoboeti ngacokia ebinto biane nepagi yonsi ntatigareti nonya no masogoto yomo ase nyumba ngacokia ebinto biane bionsi nepagi enyasore ti yarengenke nyasore nabo yarenge nyasore nyinge ekero abaminto chi station chinde chiambwata through STV in fact moise korigereri ekiribu keri enyasore nabe kororoka ne nyinge yes bono ngakora bono abarandi aba bakaimokie getambokero bagateba nga genteke tito egekogera abamwete nga enyasore ye tonye sambe togikirie kebeke egekorwe ke nabere kingo kokora ikebe elio nyasaye tomosoki birecha naende ngendere koba ime ya nyasaye wana mukamwa goshiriki na serikali eliemanyikane nga gwatigiri tokamwa goshiriki na serikali abarandi aba bagadecide nga bono tokwenda bakasege tuo kyagachuba police tokora ikwende ngane ye na barabwo toibaikeriga igatotebe nga amaene omumuro yo bwerure naende osabire ochire setore oretire birwaniro byaye byese gichisira eyuere nyasore bakamwa ngatiga bangire asegeta seni kyagachuba ligere manyekane kabisa no na basigari bamanye nga amaene bwerure osokirie binto byaye byemeremo orale no morembe ndare no morembe bandoseri omorembe egekogera tina bwata omorembe ekara nacha na boling kuikana rengega bante inga ogoro kwetiba etimba yes elina ligwa gatumekire segazi eliete liliane nigo liarenge eliegasi tigantebe yene nikine mwe elieta bambagete eliete elietimba abande ngolitamuka bare kobwati matamu sinarongo difare lakini bone eliete nigo liarenge etiba elie kobogorio mochanga egwaga etire bune etiba enare gweta bune etiba noroche chinguru omwenda bwe etiba bune gotara nonye nabasigari abange babo nchentu korora no bosia sobosio nigo bare kondora kurumaega nkurumaega bakondora egekogera kware konyorande makini kabisa se chinsa cha mugaso ebuse yo kabare korora bago ikakorora nga omuntu kyori orenge yamano thank you so much aso gosanga naitwe mugano yogo yes ninde nekene nga murigereri origereti nga osomire gento kurugaiga obugano bongimba bwo mungwano yiga Martin esinginchobere gakwera so mabwaye kurukina bakaboniga gocho gotiga kwa inyasone Martin tutarachi kwenda se abantu bari gaiga nara no bwata bagisangi bari gwaka neiri mwaka jure na barabwamo na barabu gwatse ko bashawishinga tiga gose na baraba mwete ko bwati njiri li arengali bagaje because ndo chimbara nabonta etoko teba mbiyamana se libo libi ya kwambolirie nimbwate abaminto gosaba siriki bane ngoteba nga bari tware gosiriki kanisa yemo yo kunywenya sore bono abana aba baminto ne chindugu cyane in fact bono ekarona na cheki neke ngateba nga bono birecha ne chinguru cyae cyonse cyo musunte na cyangire naende ntaite ko mwanya sae obogima bwane bwonsi ndabo boiko bwense ngana cheki na mangana ya muna twanya begete public riga alia asomo cyoga chuba engane ye gasambase kabisa in fact engane ye egakuna abange karo yakuna abange abana ba minto aba bare karankoligereria abatware gutumika na barabwe nyasore nigo bare batatonde amana barabuga iga plus inchembane omwana ominto Alex Nyakundi ngo baletande yes karato chikokora so mwali so ese ndeto kwali baga kwandire kamera iga then were sasa abantu bari bagenda gutumika nyasore yes advice kiora bae nabo igo inkyura teyu moligereria ito chinga kyune chigato chikokora ntara chikoleta bari babiri bagotiga naye amina yes muyamono aselibo lirige ya yes nabonta etogoteba nga ase baria babeire bagotoreka gose bari twanyorete batiso na barabu ngosabanya saba konye nande titoira nari ese birecha asoyo elia kabere asoli okonywa bari bagenderete konywa nabonta etogoteba nga ase nse yaito ya Kenya kwa chumura bari bandigereretie bunango kwana kuruga igase TV ngoteba ngenya sore nigentekebe mono nandikira irobogima bwao giasali abande babo kiabasaliria mongo abande babo kubanyora bali banyetumekire bansale kiro mongo aturubanire nabonta ite kugikiria nga enya sore nigentekebe mono kigosali obogima bwo monto giasali chingaki giasali amangana amange nonya no konywa matigantebe nga omuntu konywenya sore na kongusana kuinyora nga nabwene takotware family nonya no yo ikire se myaka eri yo gotware family nabonta ite kwiranerio manene mbya mono na nseseneti nganyora omwanchi ore omoremereri kwa tumite party ye kanisa mbale oranya batabwati mwate party
Yes. Gamini ngingo nyoma na bakura abogoko. Okay. Bono na bonta eteko tebanga gakyo mwanchu omurigereria. Oyo ndigerere tiga. Na bere ngotumike nyasoreye. Timbu ati faida ende yonsi yankonyire. Tingo teba gento nkere yangoreire iga ndatebe nganda oro kyo monto ngekena kiyankoreire. Na bere nkonyenyu na koyeonia. In fact tebu ati buya bonde bwensi. Gotatiganige bwato gosaria ngosaba ngase bari motigarete moko nyenywa. Moteme sana ni tingo tebanga motige kengima mwerengererie moire chinga kichaino sana korengereria murigereri nga moigwe amatemwe imichande yonse pina bere kingoetera in fact inyasao bere gako besensemo yane nko basabanga omonene nyasaye tigabatorie morengererie motige nga ne yuri morioka moira na somo nene tokore mende moyaye toganyetenga kyakwera ni oboroti bwaye egekogera onyasaye na chire konyoranga onyasaye obuya ni goborororo gwetani ga igase birecha chinyasore chitware ko batogotumeka. Amen. Tigirago gwante inga bono gwatigire mbiasara kiokora na bora nyore ngomurigere naro rigere kunine story yago taite gokonya inkiura kore kigendere gokonye familia yao na boigo asoko menya kwago at least nagina taka uplead no murigere at least na urwe namba yao yesi ura taka gogoikera gosiko gokonya se biasara bindi byonsiro abeko gokora because naigwa ngeresa linga naboga nitikoenda ne biasara elio konya senka yao aba gusibo gwancho kuyambali bategerete umurobiri oyo. Yes. Abana bayita bagusi. Amina. Abarayi bagusi. Yes. Abantu mbara yabakuligereryo umurobiri oyo. Nabetanyalikane ko babarayi bayigoro. Yes. Nkyo gote yo muntu kuligerere tiboni nkiara okonya elio gendere no bugimo bwabo bwa uchibosyo. Nabonta iteko tebanga ase omwanchu omurigereria ondigerere tigochaga ase TV yaito ya Inka TV. Nabonta iteko tebanga talia baraibo kana taite gukwanira nabonta taite gukwanira nga ase abagusimwe SPS mwabeta nonye ne chikabira chinde chitaigwetiri nga neri korende nga abagusimba ba onchorere engane ye balye bwate buyake gima nabonga ntaite korera nga omanene nyasaye tigaba kune geko garatimbu atincherende geko renya sore ye nero yarenge tegemeo yane so koeligeria pono igatimbu atigento kera gere ngegendereria kebogima geko garanimbu ate family nare go sabanga omanene nyasaye tigaba kune chinkoro chaino moso keri omontare rukende kionsi keri oru tinta itiko chikanga ngento getenta gete riri encherora kuneke in fact yani orore kende kyonse keri oratwara orarore ngankensuki asobogima bwabono obwamambi no bore motwe elio ngendere ko baime ya nyasaye keri oratwara egeke nabonko geitabirana egekogera tinta itiko chikanga ninta gete gento geteiga kere tinta itiko specify buyanga ngento gete ntagete nabonta itako tebanga keri egekora atware keri orasiboke na kerokyo nabora atware gechuchu nabora atware siringi 10 nabora atware yani anything keri ora feelinga omuroyo ngise ko mokonya na gento kengeke gosondo ora atware kebarua nabonta itako teba in fact ondora atware kebarua bakurangiria ndo mukore nabo kundangeri ngende ngokorere namba ya wesi nabonta itako ruwe namba yane yesimi namba yane yesimi nigere 0742 40 45 14 ngirorere 0742 40 45 14 ne nambeye tebwati amalieta aya ntumegete talike banda kya nenda cha straight malieta kya koreta amalieta koreta ni ga koreta Espon Onsongo. Okay, thank you so much. Mwanchu muligere Inka TV buna tobere tukukwana na Martin enambe yesimi yana boku mwakira onye gotete ko support ya sinjirinde onsi gosoko kwana nera advice ndo sura mu advice gosonye gotete ko mwana onemeremo nabo kwana nere liyo onyale ko konyo buguma bwaye singinjo tali raisi oyesokya otiga chimbo chimbe nabo yigo kubwatia enchererengia ninde tokoleta bangwana bali babere bakora nere kunyinya sori na barabwo at least baligire na barabwo at least kwa nayo maso yo maseli ngane lime ndarachi koleta barayibe kanisa mbale gaiga abo gona bonda nyoreri bagabanye tubwatsinsa nkwane no munginoe elitochiko koro morobelio yiga asenchira yobo ikeranuke gima timadio se kamera ya mani ana bakuligire abangwana bali mbago choko chega tora baligire gaiga barabwo elio tokole twensi asenchira yobo amo asobwango ntubwatinsa amogoche gatumanya malieta ino goche aiga ekara moligere tio yondigere chinse chigana bakuligereria bangwana bali gaiga abaiga nabo mongwana wiga Martin aberega ko nyona barabunya sore iga singa kientambe bamwire gotiga chimbwe chigana boigo ochinchi obugima bwabo tete ko manya malieta abo kigima na barabateba ingane limo gose elinde igoro ya amangana iga yenye sore akigoroko Kevin Jeremia Kevin Jeremia wana no musacha bwo
Kevin Jeremiah ngoro. Kevin Jeremiah buno romo ke gandi ya gwachagete na mangana. Mangana na chagete sengenjo ya basani twara gosoma marabwe school. Myaka irengo gwa 23. 23. Igona ibono kwa mwete gotiga. Nje mono na mwete gotiga. Na chete ngaonchoreri ngabatiswa. Yeah. Sai nyintigeta mangana. Igona kwa mwire gokora chimbwa chiri chingia. Inga kie nyasore ya bereke go affect. Kwa affect yerese nchirende sengenzo kero kwa bero tarayenyu nabo koigunga mobirtolivia nabo ko no monto ruale Nana kiro kwa neso mongwano iga sengenzo oyo nero rikotoneli yeah koruna na kina iga nera na nyolete ga kwoni nganyora ingonyora so bwange mono lakini bono koruna na igwete crusade na bakora ndinga ubonchoreri yeah njenga teba this time Yora te monto oligereti kurugali ase chinsabunichi. Oyo oligereti boni ganga na bongo nyaraka matenga inche bamoza no mumblo ku cliff tuonchoreri nabasani ababane sai ntuna bantu banyasa. Thank you so much. Yango tera kwana noiga akyo kurukumu mwana baba. Samali tanguru kwa Alex Nyakundi. Kwanya no tuli kiombe kya bantu abakunywe lyoge libagota watakoya. Kini bono twamwe tugonjere tasase nyamba ya Nyasaye kenenga mwatigire pi ya kabisa alright nki ora tabia yo muligire yo kuligire tisisechi njengo batebya bindi mbiri gokonya mbiri kuirande yes ini ndu bikoleta asara bigusalie emibire y'abantu etekeire tunjiriri tujese nyamba ya Nyasaye na tutarakonyeke tunyara obugima bwa kale na kale gibi agwa effective na yekero kora nyiro guchimaya njono guchimayaga ebindi imbi bwate effect yanene kwanza nyuma utarakari to kuigura agire arafu none ndagira ngwatiga none okango nolete bobeka none kwareire none ndagire konya kuira nole ngono kuira nande yeah bana thank you so much airende mwana baba ngikora njene maya kegesa no twalinga na bangwa na bikiombe kam kwaranya nyusa naranye nyule sana nkibona orati mu ligire lyo kuligire tsinsechi ngo mutevinga abanya gusabira niga egere asa tokonye tubwaterane na abantu mubwatinguru na murakore bintu birakonye society bana thank you so much anyway mwanchu muligereria Oinka TV ekero ligeretia bangwa na bonsi pina bangwa na bamwire gutiga mangana iga yenya sol nabo igonye gutuligereti kurwanda onsia sole gukunyanya sole iga ngole ngina bokonyore lesson ya mukuru asa iga kurwa sa muraba iga bonsi bamwire gutiga enya sole nabo igono na nabo gutiga elio konye society yao koroga se kinyoreke iga kianya ya masebe wani kigotoka se constituency ya Kitutu Masaba yore se gachiba ward abaigana bwa bangwa na bereke ngukwana barabuchinkwane kiga cyonsipi bono egentonte te gukora next nelinga ndete koligia omongina bomo ngwano yiga torakwana ya chinkwana ibere sato lakini nyuma ntara amoleta tikandete muraibwe kanisa kose noe bali mo muri maga list abantu bonse babarore egadene muraibwe kanisa yo mona bakurulingana liyo moelio ochase ase squad yonsipi nabaligire baito na bakasoma kemo gose bibere kurwa semole chinse chiga chia bono iga ekara to genda tunya kubwati binte bigane ekara to kurwa se binyero byonsi emechi emeke go ikemechi emenene asokoleta mangana iga yo guchinchia community inere ganga itenene buna Oinka TV mwanchu muligire gendera go subscribe karwe comment yao mongwano iga uchenchiria community iga nabo pia ukwana nere na intonye gotete ko ambana itu nabo ko ambana itu wetire namba yitu esimire gorogoiga elio torenga ngakitoche timaze kamera yane mubwate image ngia sabanta avance kegima ndete moskega esmora rokan ima abaiga naba nyakanisa bali gaiga abarutete nchiri ga gachuba bangwana bagase koyunga bono nabo batakirego chencha nabato ukwa noyo maso yo oro dio ko represent yo kwa nalingana dio moe okay tikatuchakira nomongino ligo chagaya arulingana limo gocha se abana abaiga nabo ige community na kindi yonse araru gocha sabantu bali batekererete then tumayo chukura nakyo kubaba nchasa malieta ngurukulini na timoige mukwa nigondo mushiriki ugachuba Central Church na nde wando murai bwa bangina ase district nonya na ase kanisa murai o women ministry egento nare gukwana gocha abana abankeringa abana abaiga mwarure asatambe mwabeire moko menyera chimba na kubwa mono kirifu kwabere gukoraruru sana lakini kurwa toregete Nyasaye gokonyire kwararire chitoro bono iganche nare kubatebinga abana ba Nyasaye buna abaturire
mumutamire botambe na kubwa mono musemi abandi bari bakurumaiga yaino bae bagutiga egento eki ekiagera na esuma ase amaguru buna ase omobere buna bono ndatebe ng'a omwana oyo iga oyo nakunire abategereri bari mondigeretie akorokwa Alex Nyakundi wetere okonywa oko kwa Enyasore iga abwate okogora okomokora artificial ase eng'encho are koendia epikipiki kanywete Nyasore agatinda iga abutoire okogoro nonya kare iga igo rende nebwate madara emiaka yabo yaisanire babwanete konyora abanchi gwakiri gwetere Nyasore eye tibabwatiri ribaga riokorigereria abanchi banyore ekiagera bono omonto banywomete niga akorokwa Enyasore korende bana chire ekina giokonyetiga tiga tata abarende naende abasesere nakobua mono abarusia esuma eye erenda mambiende moba abanto naende moba egesaku naende Nyasaye nabariganetie ase oboruti bwaye ase mwagwerete mwabokerire naende mogenderere botambe timoirana maega mbuya mono ase ogontegerera. Thank you so much naende gendera kobasabera nikegima madam naye nchi ase obwango ake korokwa nche nkorokuri Masese na nche nomusiriki okoru Gachuba Central aba nabaminto notore nabarabwa nonya bakunya kouta Enyasore nonya bakunya koni babakirifu nase eng'encho ya oboremeri batabwati eki bakori lakini bono banachire ekina giokoirana ase Nyasaye naende nkagerete buna banachete ekina iga Nyasaye takobatiga nacha abaigorere chinchera erinde banyore chinchire ng'aki bakora banyore eki bakori naende ntogendete konya kobasabera nimba basa koirana magega naende. Thank you so much mwanchu morigere noto gokorera gosete koria rero until next time continue korigereria Inka TV we are on the way go just say binyoro biago keep watching keep subscribing share elitomera nase omogano gocha. Thank you so much for my directors Bridget Kirbu na Jeremiah until next time bye bye. Sansan. Thank you.